Plano según del vicealcalde César Iturralde para hacer paperless con el sesión del Consejo Local. A según con Iturralde, yaman sila estudia si pakimodo sila puede hacer con este y si aplicable ba este para na Consejo Local. Si Iturralde habla target di ila para implementa con este durante el di su término. El Consejo trabaja también para buscar manera para queda el session paperless, no? Hopefully, pwede kita sa man-achieve within the term para pwede queda mas kita pronto i-corre el mga transaction. Admitido si Iturralde kay bueno también Cheneves el recording system que ta adopta sila aura na sesyon. Pero ay pursige según siempre sila hace paperless con el sesión, siendo mucho también del mga konsehales el quien ta suporta con este idea. Tiene certain mga requirements, si mira tu for record purposes of mirador, mas bueno el recording system, no, rather than a paperless, na pero muchos de mga konsehales ta rimpua for a paperless session in the city council, so mira kita pakilaya. Y habla si Iturralde que plano era de ila para usa con el 1 millón de peso premio que gana el Consejo Local como el Outstanding City Council na país para na implementación del paperless session. Pero hindi según este pursigi, siendo hindi mas también pursigi recibí el Consejo Local con el mencionado cantidad desde el DILG después queda envuelto el mencionado cantidad na PDAF scam. Mientras tanto, plano también según del Consejo Local para man codify con el mga ordinanza del ciudad. Figura rin po para man codify, no? Codify ang mga revenue regulatory ordinances. Man-file kita sinaun habla kita cuanto volume de libro para pronto ko se encontra. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.